veiqaravi ena vuku ni matanitu, ena vuku ni mata vanua. Oi, oi. Kena ka 23. Gole beka mai, gole mai vakacaca. Veiyacivi ni matanitu, veiqaravi na bula raraba, vaka ina bula noda marama. Ministry of Veiqaravi tiko ina. Au dau marautaka ina vakalevu ni dau veisiko na veioro me baleta ena veitusaga me vakatorocaketaki ina noda bula marama, meu dau raica ni dabe tale ga na Turaga. Au marautaka ina vakalevu baleta au ila na dau vata i au ira marama dabe tale toka ga qo. Na sega ni rawa ni vakavotuana neimami sasaga marama e vakasega vei tou ni Turaga. Au vakavinavinaka ina vakalevu ni nu tiko, ni tiko tale ga Turaga talatala. E levu sara ulutaga e tou valuta tiko na ministry. E yaga vakalevu ina duavata ni vanua vata ina lotu, cakacaka vata vata ina matanitu. Au via vakabibitaka ina qo a nodra vakalolomataki a luveda vata ina nodra vakamavoataki a marama, noda dui matavuvale. E rua beka a tiko ina qo a, e tou sasaga vakaukauwa sara tiko ina. Io, a levu ni kisi e yaco tiko yani e toso cake tiko ga na veivula, toso cake tiko ga. Vakabibitaka ina na nodra ucuvi tiko luveda. Na sega beka ni dua talanoa mai, sega ni talanoa ena rogo tiko na nodatou oro vakaturaga, e vinaka me datou qaqarauni ina. Qaqarauni ina. Levu sara ena waolo e tou saga voli, na ena valuti. Rau a tevoro lelevu qo ni noda vanua. Dua ena waolo e tou saga voli qo a zero tolerance violence free community. Qo na cakacaka vata ni matanitu vata ina vanua. Na ena sagai me biu tani odra dau vakalolomataki a marama na noda veitiotio. Na vica beka a vula sa oti e tou mai veiqaravi tu ina na oro i Viali na ulutaga qo. Au via vakaraitaka ina toka i ea, baleta au via vakauqeti edatou vanua vakaturaga. E vada sa lomavata ina vanua me datou vakasamataka ina ulutaga qo. Tou vakasamataka ina waolo cava tou rawa ni cakacaka vata ina ena lotu vata ina matanitu. Na ena sagai me datou na tarova se me datou na sabaya yani a kisi ni veivakalolomataki vei ira marama vata ira lalai na nodatou veivanua vakaturaga. E ulutaga levu tale ga e tou tavoli mai niua na ena tarai cake a bula, bula raraba vaka ina noda bula ni sasaga marama. Da sa na tiotio beka sa yaco tio mai a yaya ni canteen. Dua porokaramu qo e tou dau veiqaravi ina ena ministry. Ena sagai ira soqosoqo ni marama na nodatou vanua. A veitovu e a veisoqosoqo me ra cakacakataka ina eso a project beka me rawa ilavo me rawa ni vuei ina bula ni matavuvale, bula ni vanua, oda bula tale ga, oda itavi ina lotu. E beka qo ena ilevu ni project ni Ai na ilevu ni project e tou veivuke voli mai ina e loma ni oro. Levu sara vanua e tou sa dau veivuke ina, ina canteen. E ena dina ni ena adavai vakabalavu a datou project, sa e datou sara toka ga, e? Na ca tiko beka a vuli, na muria tiko mai qo a vuli. Me baleta ena qaravi a bisinisi lailai qo. Ia ena usutu levu duadua ga ma e tou veivuke mai me rawa ni datou Vakacava ra vavina, a dau itavi ina vanua, ina vuvale, ina vanua, ina lotu tale ga. Ena inai me na vui e datou me datou cakacaka vata. A veirogorogoci. A ena gadreva vakalevu a vei project qo e vaa me a da balavu. Ena sega ni a vou vei edatou. De datou oro tou veiweani, sa tio rawa veiweani, sa dodonu me sa na rawarawa sara ina a cakacaka vata, me tou rawa ni raica ina eso a veivinaa mai na vei a sa saga tio ma matanitu me baleti edatou. Au nuitaka ina ni na marautaki vakalevu, ni na vakayagataki vavinaa a project ni canteen sa dodoliga tio mai na matanitu. Au vakabauta ni au via vakavinavinakataki tale ga vanua na ena tara vale me a da vei ina bisinisi qo. Sa vakaraitaki vinaka sara toka mada ga vei itou ni na rawa sara eso a vivinaa, na rawa a lelevu e vaa ena ani e tio a irairai ni datou cakacaka vata. Dou sa tara rawa ena vale, dou qai ere yani ena yaya. Itou tu vakarau me itou na dodoliga mai ina veiereere na la'o yani ina soqosoqo ni marama, me na vueta ca ina bula ni soqosoqo, bula ni vuvale yadudua. Tou na laveta vata ina a datou bula ni delaniyavu, vaa ina a datou itavi na lotu. Itou la'o tio qo a mataka, itou na tadu tale tio da oro mai na yasana au sa saini mate tu ina i Bua. Na cakacaka vata tio ga qo ena qaravi tio a ra soqosoqo ni marama na odra gagadre vei iratou tale ga vei edatou mai Bua. O ratou tara o ratou vale ni soqosoqo o ratou turaga. O ratou qai rega mai ena yaya, itou lai vakayayataki ina. Dou marautaka ina vakalevu ni la'o ena so ereere ni ma. E so ereere niu tara sa ereere sara ga me itou lai tara yani ena vale. O mani ma dou dradra toka vei au, e. Dou maleka vei au, e vaka sa dodoliga rawa toka ma vanua baleta ma sa vakaraitaki na tio mai vei au, ira turaga era sa tio tale ga i loma qo. Ena qai dua vata ga na qai mauco'ona. Io mami sasaga marama. E vaa nu tu yasai imami, nu liutaki ina tio imami sasaga, e mani turaga. Au vakavinavinaka ina vakalevu, au nuitaka ina tale tio ga ni na toso tio ni na yaloyalo ni oro qo, a me baleta nodratou sasaga, soqosoqo ni marama. Nu na liutaki ina tio turaga, nu na tutaki ina tio turaga. Me rawa ni a da balavu ina, a da vinaka ina a sasaga tou sa mai raica toka na siga ni ua. Nomani tio na oti qo, a na qai dua tale a gauna na solia baleta ni au ila itou sa qai vakadua au itou gole mai e a. E la tio mai qo e so a timi, so a tabacakacaka ni matanitu. Dua project itou e vakarurugi tale tio ga na ministry au veiqaravi tio ina REACH program, e. Qo e oa tio ina o ratou a Legal Aid Commission, era soli vakasala vakalawa. Tio ina o ratou a, se matala o ratou tio qo, dua ni voli ni sucu, BDM o ratou tio qo, so a tabana ni matanitu, o ira dau, ni tou dau la'o, me na la'o vata tu, me lai caka veiqaravi na noda dui orooro sara ga, e. Na qai soli tale tio ga dua gauna, e vei rau a director ni marama ni Bua, dabe tu i muri qo o Selai. Vata ina, vata i nodatou turaga ga i Ea o Jone, me na dua tale ga nodrau vakasala me baleta rua tabana qo, ni veiqaravi na ministry. Mani qai tio so a taro, na qai soli tio a gauna ma. Tou na qai cava beka tale na qo ni oti mai o nodatou lai raica nodatou canteen. Bula, me dei kaka.